A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. What a wonderful thing if everybody could a read God word fi demself and nuh depend pon nobody else fi come tell dem weh God seh. Nobody couldn't come trick trick up nobody, cause dem woulda can read it fi demself. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share this wid all a yuh friend dem. A yuh subscribe yet? If yuh nuh subscribe yet, just click di subscribe button now and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Colossian dem, chapter 2, from verse 6 to verse 19. Since unu tek Christ Jesus fi unu Lord, unu fi live like somebody weh close to him. So, just like how tree root deh deep inna ground, a so fi unu root fi bury deep down inna him. And just like how building tan up pon supm, a him unu fi build unu life pon. Dat mean seh unu fi depend pon him more and more and do weh him tell unu fi do. Unu fi hold on strong and gwaan trust inna him just like how wi did teach unu fi do. And nuh figet fi gi Father God thanks all di time. Watch unuself. Nuh mek nobody trap unu wid argument weh only sound like dem mek sense, but weh nuh really mek no sense at all. No, nuh mek dem tek unu turn no slave. Dem argument deh, dis a talk bout how people think bout certain things and bout weh father teach dem pickney and weh dem pickney deh come teach fi dem pickney. Dem sitten deh just deal wid how people look pon di world and a just talk bout powerful spirit weh inna di world. Dem nuh have nothing fi do wid di message bout Christ Jesus. Who Jesus be nuh different from who God be. Anything weh mek God, God, deh inna Jesus too. And all when him did deh inna man form, him did tan same like God. Unu fi watch out too, cause God mek unu live fi real, cause unu close to Christ Jesus. Unu nuh need nothing else, cause every spirit weh have power and a rule, a Jesus rule over dem. And cause unu close to Jesus, him circumcise unu. Unu nuh circumcise like normal, like when people cut weh skin fi show seh dem a God people. No, sah. Him cut unu weh from sin. So sin nah no more power over unu. And when unu did get baptize, a like seh unu did dead and bury wid Christ Jesus. And a like seh God mek unu live again to when Jesus come back alive. Him do dat just cause unu trust inna him power. A him tek weh Jesus from amongst dead people and mek him come back alive. One time, unu did dead. Unu spirit did dead, and unu neen cut weh from sin yet. So sin did still have power over unu dem time deh. But God mek Christ Jesus gi unu life. Him pardon wi fi all a wi sin dem. Him tear up all weh di law seh wi owe and nail dem pon di cross. Him nail it up and move it outta wi way when him did dead pon di cross. And sake a wah happen to him, wi nuh haffi pay nothing again. And so, him tek weh di power from all a di spirit dem weh did a rule and weh did have power and shame dem in front a everybody. A beat him beat dem when him dead pon di cross. So, nuh mek nobody judge none a unu and write unu off sake a weh unu nyam or drink. And nuh pay dem no mind when dem come a tell unu bout no special holy day weh come every year when people worship God, or bout di new moon festival, or one Sabbath day. All a dem rule deh, dem nuh nothing like di sitten dem weh a go come. Dem a only like one shedda fi dem sitten deh. Dem a nuh di real ting. Wah real a Christ Jesus. Nuh follow nobody weh waan mek unu feel bad cause dem seh unu nuh worship God how unu fi worship him. Dem gwaan and gwaan bout how unu fi humble unuself and bout how unu fi worship angel. Nuh listen dem. Dem dis a chat a galang bout weh dem claim seh dem see inna vision. But dem a boast, and dem nuh have nothing fi boast bout, sake a dem worldly and mind. Jesus Christ a di head. And dem nuh deal wid di head no more. A di head control di body. And di whole body depend pon it. Di head mek di joint and di muscle dem come together, and a dem hold up di body. A dat mek every part a di body work together. And so di body grow how God want it fi grow. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.